Büün radio kollektivi kableder kutlamakları. İlk kim diledi radioya ii başarıları, bu Gagauziya Halk Topluşunun başın yardımcısı Nikolay Ormancı. Пожелать всем крепкого здоровья. İsteerim dilemää hepsinä kuvet. Siz yapêrsınız büük işi, sizi insannar sesleer. Все наши жители слушают. Kutlamaklarlan üüsek uurda çalışmaa hem haberlemää insannarı hergün danıştı cümlä kompaniyanın gözledici nasaatın başı Mihail Vlah. Кто бы что ни говорил, и телевидение, и радио работают на своих возможностях. Kim dä ne dä sölämesin, radio hem TV çalışêrlar kendi kolaylıklarına görä. Da Mariya Dmitrievna urguladı, ani 22 yıl geeri, 2000-ci yılda az kim inanardı, ani bölä üüsek uurda çalışacek radio. Beenerim zastavkayı, en ii dünneyin radiosu. Biz halizdän ölä sayêrız. Nicä bizim kolega söleer, ani o en ii dünnedä, ölä dä var. Onun için gözledici nasaatın adından isteerim dilemää sizä kısmet, usluluk. İsteerim, dostlar, dilemää sizä, ki o kuvetlär, angıları sizdä var, taa ii olasınız. На самом деле мы так тут считаем. Вот как наш коллега говорит, что она самая лучшая в мире, мы тоже так считаем. Cümlä GRT kompaniyanın başın erinä çalışan Galina Moreseva diledi hepsinä saalık, kısmet hem zanaat uurunda ii başarılar. Хочу акцентировать внимание, что именно можно сказать, что в 2000 году, 22 года назад, İsteerim esaba aldırtmaa, ani maasuz 2000-ci yılda, 22 yıl geeri, oldu revolüţiya Gagauziyada. Radio provoddan geçti eni tehnologiyalara. Biz çekettik yayınnamaa taa büük diapazonda, FM dalgasında. Da o zaman türk tarafın yardımınnan, avtonomiyanın yardımınnan hem insannarlan, angıları kurdular radioyu, büün bizdä var Gagauziya radio televizionu hem radio onun içindä. Da te 22 yıl biz çalışêrız, çekedärdi o zaman Mariya Dmitrievna, Ekaterina Manita, Natalya Andreeş, ama hepsinä isteerim dilemää kuvet, saalık, çünkü onunnan baalı bizim işimiz dä. Da biz kuralım ii kef, götürelim kolvermeleri gagauz dilindä. Одни из первых, кто уже в составе общественной компании «Гагаузия радио телевизионный». 22 yıl diil küçük vakıt. Alındılar büük bayırlar da barabar kollektivlän geçtilär hepsi zorlukları. Radionun kurucunun hem onun ilk başın Mariya Parfönovanın laflarına görä, yapıldı pek çok, ama var taa nelär yapmaa ileri dooru, ki sevindirmää sesleyenneri. Hergünkü kolvermelär, programalar, çoyu onnardan çıkêrlar canlı yayında. Gagauziyanın yaşayannarına deyni Gagauz radiosu birleştirer insannarı. Diil çoktan kuruldu cümlä toplumu radio dostlar. Bu insannar türlü yaşamak erlerdän, angıları bilmeyeräk biri-birini, yollêêrlar selämneri biri-birinä, kaldırıp insannarın kefini. Sesleyennerin notaları en büük baaşış radio izmetçilerinä. Onnar vererlär stimul, kanatlandırêrlar jurnalistleri, nesä eni yapmaa onnara deyni. Yortuylan sizi, kolegalar.